Anjang dai ni na nhtoi gaw, anhte Hkristan dinghku masat nhtoi laban mung rai nga ai hku re. Dai majaw dai ni na Hkristan dinghku nhtoi masat laban hta e, Hkristan dinghku ni kaning rai nna asak hkrung ra na lam hte seng ai lam hpe anhte jawm n-gun la na re. Ga baw hpe gaw anhte program kaw mung mu ai hte maren, wenyi a lam hta mawn sumli nga ai Hkristan dinghku tai nga ga, ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la na re. Chyum laika gaw mya anhte jawm hti sai, 1 Petru daw kaba 3 kaji 3 kaw na 4 hpe e npawt shatai rai nna anhte jawm n-gun la na re. Anjang dai ni na aten hta gaw, dai mawn sumli ai hpan grai madang tsaw mat wa ai ahkying aten langai mi re ai, masha a hkumhkrang mawn ai lam ni, ya anhte nga ai dum nta ni hpe mawn ai lam ni, grai madang tsaw mat wa ai ahkying aten langai mi re ai. Ndai zawn rai na, mawn sumli ai lam madang grai tsaw nga ai aten hta, dai ni anhte Hkristan dinghku ni gaw hpa hpe mawn na, kaning rai mawn nna, anhte asak hkrung nga ra na, ngu ai lam hpe e anhte jawm myit mang na re. Anjang shawng ningnan e gaw, ndai Petru laika hpe shawng anhte jawm n-gun la na re, ndai 1 Petru laika a shingdu labau hpe shawng anhte jawm n-gun la ga. Shawng yu ai shaloi, ndai 1 Petru laika gaw ndai kasa ni a aprat ngu i, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai kasa ni a aprat a lam hpe anhte mu mada lu na re. Dai aten hta hpa baw byin a ta nga jang, Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam grai yak hkak ai lam hpe hkrum hkra ai aten re ai. Ndai Roma hkawseng Nero a aten re ai. Ndai Nero hkawhkam gaw Hkristan ni hpe grai zingri zingrat ai lam ni nga lai wa sai. Ni Hkristan ni gade daram zingri zingrat hkrum ai ngu ai lam hpe Hebre laika daw kaba 11 kaji 35 kaw na 38 hta anhte hti yu shaloi mu ai. Sumra mi ndai Hkristan, Yesu a hpang hkan ai ni hte zingret ni hte ret dut sat ai, gawng hta gang ai, n si yang si hkra zingri zingrat ai lam ni hpe anhte mu mada lu ai. Dan jang gaw, ndai kamsham ai ni zingri zingrat hkrum ai majaw, hpung masha nkau mi gaw, tinang a dum nta, tinang a mare buga hpe tawn kau da nna, ndai asak lawt na matu hprawng hkawm, bra hkawm mat ra ai aten ni mung nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Anjang ndai gaw e, kasa Petru shi nan mung dai zawn rai na, zingri zingrat ai hpe hkrum hkra ai wa shi mung langai mi lawm ai. Anjang nawku hpung masha ni, kaning rai na zingri zingrat hkrum ai, kaning rai hkrit tsang ra ai, kaning rai na hprawng hkawm mat wa ra nga ai lam ni hpe shi mu mada nna, ndai Petru laika gaw shanhte hpe n-gun jaw dat ai laika langai mi re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Makam masham a majaw zingri hkrum ai hte hprawng hkawm nga ra ai hpung masha ni hpe shalan n-gun jaw let, Madu Yesu hta matut nna kamhpa manoi manat na matu shagun dat ai laika langai mi re, ngu ai hpe e, ndai 1 Petru a shingdu labau hta e anhte ndai hku mu mada lu ai. Anjang ya anhte dai ni jawm n-gun la na 1 Petru daw kaba 3 a lam hpe bai anhte yu ai shaloi gaw, ndai hta e madung hku nna ndai 1 Petru daw kaba 3 gaw, 1 kaw na 7 du hkra gaw, hpa baw lam hpe n-gun jaw da ta nga jang, ndai num ni i grau na dinghku hpe woi awn na num ni hpe e n-gun jaw tawn da ai laika langai mi, shagun tawn da ai laika langai mi re hpe e mu mada lu ai. Anjang ndai gaw e mya anhte hti mat wa ai hta e, ndai num ni hpe e, ndai mawn sumli ai lam hte seng nna, kaning rai mawn mu, kaning re hpe, kaning rai na gaw hkum mawn, ngu nna n-gun jaw tawn da ai lam mu ai. Ndai gaw, sasana magam bungli hpe n-gun dat let galaw ai num ni byin tai na matu tsun ai n-gun jaw ai lam re hpe mu mada lu ai hku re. Nga jang ndai 1 Petru daw kaba 3, daw kaji ndai 3 hte 4 ndai kata kaw na ndai hpe anhte jawm n-gun la na re, magam ni hte e, num ni hpe n-gun jaw ai rai timung, dai ni anhte Hkristan dinghku ni hta e kaja wa ra nga ai lam langai mi re ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re. Ndai gaw e kasa Petru hku na, ndai shi a shagun dat ai laika hta e, ndai mawn sumli na lam hte seng na, n galaw na matu, dai hku n galaw na matu, ngu nna tsun n-gun jaw ai lam mu mada lu i, mawn sumli n mai na, dai hpe sha n-gun dat na matu n re ngu ai lam hpe e n-gun jaw ai. Dai aten na, dai kasa ni a aten na, dai zingri zingrat hkrum ai ahkying aten na, num ni a lam hpe bai myit yu re shaloi gaw, ndai shatsawm jahtap ai mawn sumli ai lam, gade daram galaw ai ngu ai hpe atsawm hkrak gaw n lu tsun dan ai. Rai timung, ndai Chyum daw hta yu ai shaloi gaw, dai aten hta e ndai zingri zingrat hkrum ai rai timung, ndai Roma hku nna ahtet dan lawa hku nna i atsawm rai nga ai num ni mung nga ai ngu hpe mu mada lu ai i, atsawm rai bu hpun mawn sumli rai nna, ndai Roma masha zawn rai nna nga mat ai hpaw zawn re ni nga ai. Dan jang ndai gaw e kasa Petru gaw ndai dinghku a num ni hpe shi gaw hpa baw n-gun jaw ta nga jang, ya ndai gaw e, ndai mawn sumli ai lam hta e, tara lajang ai aja gumhpraw hte sumli ai hpun palawng shareng ai lam ni hpe sha galaw taw nga ai hku n re ai, n rai na matu n-gun jaw ai hpe e mu mada lu ai hku re. I ndai tsawm htap ai lam hpe yu ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni gaw madung gaw hpa hpe yu chye ta nga, masha myi man nsam e yu chye i, anhte wa tsawm ai kun, n tsawm ai kun ngu ai hpe e myi man kaw e yu ai hku rai nga i, shi a nan dai beauty, shi a tsawm htap ai lam hpe e yu ai. Anjang, masha a ndai shatsawm jahtap ai lam, ndai aja gumhpraw jai lang ai in shi a hkumhkrang hta e, anhte maigan hka hkan ai chyawm gaw, dai daram n re, anhte Myen mungdan kata nga jang gaw, ndai ja lang, gai lang ai hpe mu mada ai i, anhte ndai lu ga hkan na anhte de lung wa ai ni, jawng sharama wa tai ai ni gaw, shanhte ni gaw lusha n sha hkra, aja mari ai, shanhte hkum kaw e ja mawn ai, sumli ai lam ndai ni galaw hku rai nga ai. Dan jang gaw, ndai aja gumhpraw hte mawn sumli ai lam ni galaw ai, dan na ndai tara lajang ai lam ni hpe aten jaw na galaw ai ngu ai lam ni mu mada hku nga. Anjang ndai tara nga jang gaw, shinggyim masha ndai tsawm htap ai lam hpe nsam jashai ya ai, da i anhte tara nsam shai jang masha myi man nsam ni grai shai mat wa i, ndai lam hpe mu mada lu ai. Dan jang ndai aja gumhpraw hte sumli ai nga gaw, ndai gumrawng gumtawng byin shangun ai i, masha myit masin hpe e gumrawng shangun ai hpan langai mi re ai. Ana hpun palawng shareng ai ngu ai ndai lam gaw myit masin hpe e i galai jashai kau ya ai lam ni re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dan jang ndai gaw e kasa Petru gaw ndai myi man shatsawm taw nga ai, tara lajang taw nga ai, aja gumhpraw ni, hpun palawng ni sha jahkyik let asak hkrung nga ai hku n rai na matu n-gun jaw ai lam re hpe mu mada lu ai hku re. Myit grau na anhte dinghku kata hta nga jang, anhte kanu num ni gaw byin chye i, shara ra de sa saga nga jang, shakya ai lam ni aten tsumra la ra hku rai nga ai, dai aten kaw yaw nga jang, dai aten kaw n lu pru, re hpaw aten ni mung law law nga i, ndai shatsawm jahtap ra ai lam ni aten law law jaw ra ai. Dan jang gaw, ndai hpa majaw kasa Petru ndai lam tsun a ta ngu hpe yu ai shaloi gaw, nde shawng daw kaw e, ndai kanu num ni gaw, da dinghku kata na num ni gaw, tinang a madu wa ni hpe lau la na matu re, i lau la na ngu gaw, n kam n sham ai, ndai Yuda masha hta gaw rai na, Yesu hpe n kamsham shi ai Yuda masha ni hte dinghku de ang ai ni mung nga na, anjang gaw, ndai ni hpe e, Yesu hpe chye wa lu na matu, shanhte a arawn alai hte e, kabu gara shiga htawn tsun na matu re ngu hpe mu mada lu ai. Yin ndai aja gumhpraw arung arai ni hte sha hkum hpe shatsawm jahtap aten shama nna, sasana upli hpe e, n lu galaw dat na matu, myit tsang ai lam hpe e, mu mada lu ai hku re. Dai majaw Petru hku na gaw, i kanu num ni sasana magam bungli a matu, n-gun dat na matu hpe tsun ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dan jang gaw, ya ndai laika hpe yu ai shaloi gaw, ndai shatsawm jahtap shakya ai lam hpe e kasa Petru hku na gaw hkum pat ai hku na, n re ai sha, dai hku n re ai sha, ndai hku mahtang galaw mu, ngu nna n-gun jaw ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Hpa majaw ta nga jang, Hkristan langai mi a tsawm htap ai lam i, Hkristan num langai mi a tsawm htap ai lam gaw, myi man shakya ai, kara lajang na i, aja gumhpraw, pu hpun palawng hpun da na she masha ni a man e sakse tai ai hku n re ai sha, shanhte a arawn alai, ndai hte madun nga na matu tsun ai hpe mu mada lu ai. Nga jang ya, dai ni na aten hpe yu ai shaloi gaw, ndai fashion design ni i, grai ahkyak mat wa ai aten rai mat wa i, ndai fashion hte designer ni shanhte kaning rai galaw na, masha hkumhkrang tsawm htap ai lam ya, nta ni mung dai hte maren re i, nta hpe shatsawm jahtap ai lam kaning rai galaw ra ai, grai ndai tsawm htap ai shingni i, beauty standard hpe grai shachyut ai ahkying aten langai mi wa rai taw nga hpe mu mada lu ai hku re. Ya ndai zawn re ahkying aten ni hta e, dai ni anhte Hkristan langai mi, ya myit na gaw anhte num ni hpe tsun ai rai tim, dai ni Hkristan tai nga ai, dai ni anhte dinghku ni, Hkristan dinghku ndai ni gaw, hpa baw hpe anhte gaw grau nna mawn sumdi ra nga ga ta, ngu ai hpe e, anhte matut na n-gun la na re. Nga jang gaw, ndai daw kaji 4 hta e, hpa baw lam tsun na ta nga, Karai Kasang a man e hpu ging ai, myit masin hta makoi nga ai masha ngu ai, i hten bya n chye ai, amu sha nga ai, sumnu nga ai, wenyi a lam hta mawn sumli nga mu, ngu ai lam hpe tsun ai hku re. Anhte a myit masin karaw lawang, anhte a hkumhkrang kata hta makoi nga ai, hten bya n chye ai masha ngu ai wenyi, le anhte a kata na wenyi hpe madaw grau nna mawn sumli na hpe e, ndai Petru laika hta e anhte hpe n-gun jaw tawn da ai hku re. Hpa majaw ta nga jang, ndai kaw mi anhte Chyum laika hti gaw lawm sai i, 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 16 gaw hpa baw lam tsun na ta nga, shinggyim masha langai mi a lam hpe tsun ai. Shinggyim masha langai mi hta hkumhkrang, i shinggan na wa ngu ai gaw anhte a hkumhkrang re ai, anhte mu mada lu ai, dai ni, anhte myi hte nan mu lu ai hkumhkrang ndai. Ya ndai anhte mu mada lu ai hkumhkrang ndai gaw hpa baw rai ta nga, ndai shinggan na wa re ai. Ndai shinggan na wa ngu gaw hten byak wa chye ai. Ya anhte shinggyim masha lam hpe yu ai shaloi gaw, naw kaji ai kaw na i, grai tsawm ai hte kaba wa ai, i, dai kaw lani hte lani masha hkumhkrang gaw asak kaba wa jang, ya anhte a ndai bawnu machye machyang ni ta, anhte a hpyi ashan amyi ni ta i, kau ngwi kau ngwi shi gaw hten bya ai de sa mat wa i, asak kaba wa makang, anhte ni gaw anhte a shinggan na wa ngu ai mu mada lu ai hkumhkrang de gaw, kau ngwi kau ngwi kau ngwi rai nna ndai ahpyi ni kyip wa nna, ndai zawn re amyi ni mung n mu wa nna, ndai lam ni nga hpe mu mada lu hku rai nga. Nga jang dai Hpaji Ningli laika daw kaba 12 hta mung, anhte shinggyim masha ni a lam hpe tsun shadum ai, myi ni n mu wa, moi de hpa sha yang mung n grup pat na sha jang, grup grup nga ngoi ai ni, sak kaba wa sa i nga jang, gade maya tim pyi n mai maya mat wa, awa ni rum mat wa ai, ngu ai lam ni hpe tsun ai. Ndai gaw, shinggan na wa ngu ai, anhte mu mada lu ai, anhte hkumhkrang ndai gaw, lani hte lani shi gaw hten bya mat wa na re da. Rai timung, kata de na wa gaw, anhte a myit, anhte a hkumhkrang kata kaw e rawng nga ai wenyi, ndai wa gaw lani hte lani prat bai pra na, shi gaw grau nna kung wa ai de du wa nga ai, ngu ai lam hpe, shinggyim masha ni lam hpe tsun tawn ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Anhte a hkumhkrang gaw hten wa na, run wa na chye ai. Rai timung, le kata na grau manu dan ai wa gaw kata kaw na hkumhkrang, ndai anhte kata kaw rawng nga wenyi hkumhkrang re ai, ngu ai ndai hpe e tsun nga hku re. Ndai wenyi hkumhkrang hpe madaw grau nna mawn sumli na hpe n-gun jaw ai hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, let the hidden person of the heart show up visible in your life, nga i. Ndai hidden person ngu ai, anhte a hkumhkrang kata kaw makoi nga ai wa hpe madaw grau nna madun dan lu hkra, galaw na matu ra ai ngu ai lam hpe tsun ai. Dan jang, dai ni anhte Hkristan dinghku masat laban hta, dai ni anhte gundung hku dum nta masha ni, ya anhte dai ni anhte a mawn sumli ai lam gaw gara hpe grau nna mawn ra ai, ngu ai lam hpe anhte mungga hta e yu nna anhte mu mada lu na re. Nang shinggyim masha ni chyawm gaw gara hku masat chye a ta nga jang, anhte shinggyim masha gaw mu lu ai hkumhkrang hpe grau nna manu shadan chye ai. Karai Kasang gaw hpa baw hpe bai manu shadan a ta nga, 1 Samuela laika daw kaba 16 kaji 7b hta gaw, Karai Kasang gaw anhte a kata na wa hpe grau nna manu shadan ai, anhte na kata kaw na wa hpe madaw yu ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dan jang grau nna manu shadan ra ai gaw, anhte a hkumhkrang kata na wenyi hpe re ai, ngu ai lam hpe dai ni anhte myit dum na matu ra ai. Dan jang gaw, dai ni na anhte a mabyin a ntsa gaw anhte bai jawm myit yu na re. Ya dai ni anhte Japan mungdan kaw e nga nga ai ahkying aten ni hta e, anhte ni gaw bungli galaw sha ra ai ni re ai, i, bungli shachyut sha ra ai, ndai shi aten hte shi i, Japan ni gaw aten grai hkungga ai nga ni na lu ai, i, dan jang gaw, shi aten hte tup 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 rai na, anhte galaw ra ai bungli hpe n mai hprai, bungli atsawm rai na, galaw sha ra ai ahkying aten ni kaw anhte wa nga ai ni rai nga ai. Dan jang gaw, dai ni anhte ndai zawn na anhte aten hpe shachyut na, bungli hpe i anhte shachyut rai nna, anhte asak hkrung mat wa nga ai, anhte langai hkrai gaw i, anhte a kata kaw e Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang grau nna manu shadan ai wenyi ndai hpe e anhte gaw manu shadan nga na matu, dai hpe grau nna mawn nga na matu ra nga ai hku re. Dai hta n-ga i, dai ni na aprat hta gaw anhte dum nta ni hpe mawn ai lam ya le, dai galu kaba nga sai mungdan ni chyawm gaw anhte lang ai arung arai ni, shi na hpe anhte lang ai arung arai ni nan gaw shi gaw tsaw nga chyalu, hkyik nga chyalu, dai zawn re kaw e, i grau nna tsawm htap hkra anhte mawn na jai lang ai, anhte nta ni hkan e shang wa jang, grai pyaw ai lam ni nga ai. Ndai zawn re, i nta hpe mawn ai ladat ni hpan ni mung law law nga. Dai hte maren shinggyim hkumhkrang, myi man nsam mawn ai hpaw, chya ai hpaw, i make up galaw ai hpaw ni mung law law dai ni nga hku rai nga ya, anhte kalang marang Facebook hkan e anhte mu ai, i Miwa mungdan na shakya ai ni gaw, i kaja wa shi gaw myi grai n tsawm timung, shakya, shakya, shakya da jang, i grai tsawm ai mahkawn kasha ni tai mat wa re gaw, i ndai shinggyim masha mawn sumri ai lam aprat madang grai tsaw ai lam hpe wa mu mada lu ai. Dai zawn na ndai anhte lata la mawn sumri na matu mai dik ai lata la ra ai lam ni law law nga ai kaw e anhte wa pra nga ai ahkying aten hta e, dai ni anhte Hkristan dinghku kata kaw anhte dum nta masha ni, anhte kashu kasha ni gaw hpa baw hpe dai ni anhte grau nna mawn ra na ta nga shaloi gaw, dai ni anhte kata kaw nga ai wenyi, anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai, ndai wenyi hpe grau nna mawn ai ni byin tai na matu ra nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Nga jang gaw, dai ni anhte a wenyi myit, wenyi hpe mawn nga ai ni byin tai lu na matu, dai ni anhte hpa baw galaw ra ga ta? Anhte galaw ra na lam ni law law nga ai. Dai ni anhte Hkristan dinghku bat re majaw, dai ni anhte dinghku kata ni hta n nga n mai, n galaw n mai lam gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai lam re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Ya, Karai Kasang e hkrit hkungga ai Hkristan dinghku ni rai nga na matu, ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 kaji 1 hte 3 kaw e tsun tawn da ai, Karai Kasang e hkrit hkungga na matu tsun ai. Shaloi anhte kashu kasha ni gaw galu kaba wa na, mungkan ga hta e law htam wa na, aja sutgan shi a nta hta galoi mung anga nga na re ai lam hpe tsun tawn ai lam hpe mu mada lu ai. Dan na, anhte Karai Kasang e hkrit hkungga nga ai ngu ai dinghku hpe yu ai shaloi gaw, dai ni Yesu Hkristu hpe baw shatai ai, Yesu Hkristu hte rau hkawm ai, mungga hte maren asak hkrung ai re lam hpe mu mada lu ai. Anhte dum nta masha ni yawng hkra, shani shagu Karai Kasang hte rau i hkawm nga ga ta, ndai Yesu Hkristu hpe anhte bu hpun dagraw mawn sumri na matu ra nga ga ai hku re. Dai hpang e, dai ni anhte galaw ra ai, anhte mawn ra, anhte wenyi hpe mawn ra ai lam, Karai Kasang hte matut mahkai n di na matu akyu hpyi ai lam hpe dai ni anhte galaw ra ai hku re. Anhte magam bungli kyin ai ten ni law law nga na re, dinghku bungli ni anhte kyin ai aten ni nga na re, ndai zawn re ahkying aten ni hta e, dai ni anhte langai hkrai ai Madu Yesu Hkristu hte matut mahkai n di ai, akyu hpyi ai lam hpe anhte galaw ra. Ye, kanu kawa tai nga ni, dai ni dinghku kata hta Karai Kasang hte akyu hpyi na matu ra ai. Yin dai laika langai mi hta, mabyin langai mi hpa baw tsun na ta nga jang, dai laksama sara langai mi gaw, da shi gaw, nta langai mi gaw bungli sa galaw da. Ye, nta langai gaw bungli sa galaw re shaloi gaw, dai nta a lam hpe shi bungli sa galaw rai timung, yin dai laksama bungli sa galaw rai timung, shi gaw dai nta ni a lam hpe shi yu ai shaloi gaw, ndai nta gaw, ndai lungchung mu ngu ga, i myen hku lungchung mu, shimlum lam n nga ai nta she re ngu na shi gaw, bungli n galaw bai wa mat ai. Shaloi gaw shi manang shi hpe san da, taw manang wa nang dai gaw, nang bungli n lu na nngai, nang hpe dai gaw matut da ya re le, hpa na ya nang dai kaw na wa mat a ta, ngu na shi hpe san ai. Shaloi gaw, hkau e, ngai ndai nta kaw e sa galaw shaloi shimlum lam n nga ai nta re ngu na hkam sha i, ndai numgaw n nga ai nta langai mi zawn nga hkam sha ai, i amo mashi daw eima alok twa lok ni a dalu hpe ngu na tsun ai, i amo mashi daw eima nga i, nta kaw galup tawn da ai, hpa mung n galup tawn da ai, nta kaw ni bungli sa galaw sa nga taw ai majaw, shimlum lam n nga ai zawn nga na hkam sha ai, ngu na tsun ai. Shaloi hpa baw hpe nang tsun mayu ni, ngu na bai san ai shaloi, e, ndai nta ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam n nga ai nta masha ni re majaw, shanhte nta gaw shimlum lam n nga ai re ngu ai lam hpe mu mada ai, ngu na tsun ai hku re. Anhte gaw dai ni anhte dinghku nta kaw e shimlum ai ngu ai ndai nga na matu gaw, ya anhte akyu hpyi ai lam, ndai hpe dai ni anhte galoi mung mawn sumli tawn na, anhte kata kaw na wenyi hpe grau nna mawn na matu ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Anhte ndai mawn na lam hte seng na anhte kaga mungga hta law law tsun tawn da ai lam ni, anhte mu mada lu ai, dai law law hpe gaw n tsun sai i, dan jang gaw ndai, ya anhte jawm hti mat wa ai ndai wenyi a asi, Galati, ndai kahti galai gaw jawm hti ai Galati laika daw kaba 5 hta rawng ai lam hta mung, wenyi a asi hpe dai ni anhte gaw mawn tawn da ra i, wenyi a asi hte maren, dai ni anhte gaw anhte a myit, anhte a wenyi hpe mawn tawn da rai na i, ndai hpe n mawn sa i nga jang gaw, hkum shan a myit hkan nang ai hku na sha anhte myit hpe da i, dai majaw, wenyi a asi i, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai rai nga ai, ngu ai ndai wenyi asi ni hpe dai ni anhte mawn sumli tawn da na matu ra ai. Anhte wenyi hpe mawn na gaw, i wenyi a asi hte anhte a hkumhkrang hpe mawn tawn da na matu ra nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai jang gaw, dai ni JKBC kaw e nga nga ai Hkristan dinghku ni rai timung, dai ni anhte a Hkristan dinghku ni hpe, i anhte hpa baw hte mawn nga ga ta? Dai ni anhte mungga hta anhte hpe grau nna mawn shangun mayu ai gaw hpa baw rai nga ga ta, ngu ai ndai hpe bai myit sawn rai nna, i anhte a Hkristan dinghku dum nta masha ni wenyi lam hpe grau nna mawn sumli let Karai Kasang tsawra ai Hkristan dinghku ni matut na byin tai sa wa hkra, matut na shakut sa wa ga, ngu na sak hkrung ai mungga hte e ndai hte mi n-gun jaw shatsam ai re. Chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga.